Nach coinnich sinn ri cuid de na daoine bhon chlas againn. Is mise Anndra, 's ann à Glaschu a tha mi, ach tha mi a' fuireach an seo anns a' Phàislig. Thòisich mi a' tighinn an seo dà mhìos air ais, ach thòisich mi a' chiad triuchad bliadhna air ais, 10 bliadhna air ais, thòisich mi a-rithist. Tha mi a' smaointinn gum bi e cudromach a dh'ionnsaigh Gàidhlig, feumaidh sinn cumail an cànan beò. Is mise Mòrag. Tha mi dìreach a' tòiseachadh a' chlas ceithir seachdainean air ais, ach tha mi air a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig airson trì bliadhna air-loidhne. Uill, bho àm gu àm, tha sinn a' dol mun cuairt, mar eisimpleir, an t-seachdain sa chaidh, bha sinn ann an na duaisean litreachais ann an Glaschu, agus tha sinn a' seinn, agus 's dòcha aon latha, aon latha, bidh daoine airson ballrachd, airson a bhith nar còisir. Tha sinn an-còmhnaidh deònach fàilte a chur air daoine ùra aig ìre sam bith. Faodaidh sibh cleachdadh Gàidhlig, òl tì, cabadaich agus ag ithe cèic. Ma tha gin air fhàgail, Carolyn, please!